malengo ya wanadamu sio ya Mungu Baba, maono ya wanadamu sio ya Mungu Baba, hukumu za wanadamu sio za Mungu Baba, upendo wa wanadamu sio wa Mungu Baba. Ona Mungu ametenda jambo leo, Yesu amefanya jambo leo. Ona Mungu ametenda jambo leo, Yesu amefanya jambo leo. Ona Mungu ametenda jambo leo, Yesu amefanya jambo leo. Amejibu maombi yangu huyu Mungu, kasikia kilio changu huyu Mungu. Amejibu maombi yangu huyu Mungu, kaibisha tesi zangu huyu Mungu. Leo na furahi, leo na amani mimi, leo na jidai, leo na enjoy mimi, leo na furahi, leo na amani mimi, leo na jidai, leo na enjoy mimi. Ona Mungu ametenda jambo leo, Yesu amefanya jambo leo. Ona Mungu ametenda jambo leo, Yesu amefanya jambo leo. Ona Mungu ametenda jambo leo, Yesu amefanya jambo leo. Mtumishi wa Mungu Musa waliomfanyia fitina Danieli akatoswa kwenye tundu la simba. Danieli alitoka akiwa mzima, ila walipotupwa wao kwenye tundu la simba hakutoka hata mmoja. Fanyeni kazi watumishi wa Mungu, msiogope. Malipo ni hapa hapa duniani, mbinguni kuhesabiwa.